Oro tamo swijak nuk? Swijak nuk khna bwla na? Belai bai bai. Chini je ideology, ang just ideology no twi sanai. Why we form TISF and what is the reason behind? Oro je ideology o tongo reality, realization, renaissance, revolution and reformation, and last finally struggle for existence. So my dear student, o jagao onek huijak kok tongo. Then huijak kok chwng tabuk silainai, kerang kothoma silainai. Okay? We all know we are the race of 184 kings. Chini generation, chwng je tini oro bachawi kok sai tongo. Chini forefather jara tongnairok, ek somoyo borokni sason o hao cholo, and they are the king. O hani nokphang, owner of this land. Okay? So, chwng jotono sai mano 184 kings ni chwng bwsa bwtwi rok, but today chwng tamo wngkha, chini yago mungsa phano kwrwi. Chini yago na political power tongo, na chini yago rang ni power tongo, na chini yago education system kaham tongo, everything is finished. Mungsa phano kwrwi kha chini yago. So, this is the real fact. And this real fact, we have to understand it. So, chwng obono ma bujinai. Obo kha chini reality. Okay? And now, what is realization? O je poristiti no bujiwi, chwng chini mind make up khaiwi, chwng je obono gosi namani, that is realization. And that realization, nono tamo khlainai? Nini uansukmungno kwrak khlainai. Nini uansukmungno kwrak khaiwi, nini uansukmungno taibo strong khaiwi, bo jaga chini komi tong, bo jaga chini default tong, bo jaga chini gapping tong, chwng abono naituknani chwngno khomota rinai. So why we deprive since 70 years? Answer is, we are not unity today. Chwng kaisa bai kaisa miliya. Okay? Boni bagwi chwng tini thansa wngmani karone chwng tini thansa tongyani karone chwng tini deprive. So, that is our realization. Reality fact ni pore chwng realization wngkha je yes, chwng thansa nango. Hwnkhe thansa khaina hwnkhe chwng tamo khaina nangnai? Thansa wngna hwnkhe chwng jephru je yapri sanai, that yapri sephru chini kwtal ideas bai je yapri samano hwno Renaissance, Nobo Jagaran, Bangla bai hwnkhe. That Renaissance, it will create something new, something new that you will, whatever you are doing every day, nwng jeta sal kotin khlai tongo, je samungno nwng sal kotin khlai tongo, but jephru Renaissance chengnai, jephru jagoron chengnai, jephru abo yapri sajanai, abo kisa kwtal khai yapri sajanai, that is Renaissance. Kaisa kok tongo English bai, do the same thing but differently. Mane, nwng rwchapmungno rwchapdi. Lata Mangeshkar rwchapmung rwchapmung, Shreya Ghoshal rwchapmung rwchapmung, and chini oroni Paromita Reang rwchapmung rwchapmung. Hai ani bana? But borokni bisingo difference tongo. Lata Mangeshkar kunu songphano Shreya Ghoshal wngwi maya, and Shreya Ghoshal kunu songphano Lata Mangeshkar wngwi maya, and Paromita bahai kunu songphano tini Shreya Ghoshal wngwi maya. Jar jar quality tongo, jar jar talent tongo. Bobo rwchabo, chwngbo samung tangnai, chwngbo Renaissance tubunai, chwngbo jagroto khlainai, but system juda khe chwng khlainai. That is Renaissance. And that Renaissance, one day it will create, one day it will create revolution. And that revolution, abo tamo, abo wngkha choba. Revolution means choba, choba kotor, juddo nangma hai. Sei choba salsa, chwng jemon choba, tabuk chobani example rwna thangkhe, suppose ani friend, ani yagrao tongnai, ani debrao tongnai borok, suppose ani mokol bwskangono drugs addict wngwi nosto wngwi thang tongkha, lama kwrwi tongkha, So bono ang aroni recovery khaina bagwi ang je struggle, ang je boni bagwi thabrumani, abono hwno choba. Buma bupha bai fight ma khainai, je bwsala omo hai wngwi tongkha, ani friend bo, bono ang ma banchirinai, norok buma bupha wngwi norok naikini ma khainai. That is one kind of revolution. Omo hai kheno chini student organization o bahaino chini revolution khaijaknai kwbangma samung tongo. That revolution jephru nwng choba khlainai, aphuruno nini reformation khainai, reformation wngnai. And reformation means something new again. Nwng emon ekta samung khlainai, aboni result kwtal manai. Bui jotono sai mano, 1 plus 1 hwnkhe equal to 2 hino. Hai da na? 1 plus 1 equal to 2 ya diba? But emon ekta mathematics tongo, norok jotono student norok sai mano, 1 plus 1 hwnkhe 1 1 bo wngo. How it's possible? How it's possible? 1 plus 1 equal to 1. How it's possible? Suppose kaisa plywood o ang 1 swikha, plus rikha, tai kaisa 1 swikha, plywood bachari rikha. Ang oro khoroksa, oro tai khoroksa bachajak, 1 and 1. Ai equal to rwui ayango result. Oroni 1 no tisai jodi boni bwskango bachai rikha khe, suda khe naikha khe, bahai khe nuknai da jano 1 single nukjaknai. Bui jotono sai mano, khoroknwi tongo. Haiphano nini mokol nojoro tamo nuknai, only single 1 nuknai. Am I right? Am I right? Ang kubui kok sakna bwla na? So, different, different ideology, different, different theories, it creates you need different new idea. Okay? So, that is reformation, jeta chini somajo, chini society o something new mani, kwtal, kwtal kaisa, tamo hinai chini somajo je kwtal kaisa kaham, kahamni digi chwng lamano nahirwi chini somajno twi duli twlangmano hwno reformation. And je dino o reformation phainai, je dino chini somaj o jaga thang sogwinai, a dinono struggle for existence wngnai. Struggle for existence mane jephru nwng choba khlainai, nini je somajno nwng je reformation tubui, amo se naithok nuthok khe twi duli tongmano nwng jug jug twlangwi thana muchungnai. Am I right? Nini nogo jodi kaisa manwi kaham tubui tongo, nwng bazar ni phano pai twi phaikha khe nwng bono khatina muchungnai, naithok kheno tongna muchungnai. Haiya diba, age rogo khe chwng nugo Akshay Kumar ni silai twijak, to obo photo rok bazar ni pai tubulaio. Sunil Shetty ni waisa no eke twijak rok. Abono oko tal si kwrwngya, mas, mas por por kheno bag salai rok thangkhe sap khaile khaile tonglaio, deo thema thema. Sei rokom no chini kisu anmol, chini nok bisingya, chini somajo bahaino, chini para amchai kami, chini tomung chamung, chini borok rokni o je naithok nuthokno, culture no, chini tradition no preserve khaina bagwi chwng longevity bahai khe twlang thangnai, bahai khe kwdwk jora twlang thangnai, bono save khai tongna bagwi struggle ma khainai, and that is struggle for existence. Okay? So, my dear students, ang nokno boring khaina muchungya, freshers meet means khoroksa bai khoroksa malai laimani, friendship khamani and refreshment khaimani. And this refreshment is for all newcomers, for all new students who are recently passed out class 12 and admitted in first year, first semester college level. Okay? So, joto college level o jara tabuk admit khairok, borok khoroksa bai khoroksa sinilaina nangnai. Sabo ani senior, sabo ani junior, sabo ani batchmate, sabo ani bubakhai, sabo bo jagani, bo kamini phaikha, boni speciality bo jaga, boni course bo jaga, obono chwng silaina nangnai. Obo sinani bagwino age hwnkha khe Agartala hai capital o simino freshers meet khaijago, kintu obono puila TISF ni bisingtwi joto Tripura ni sub division o freshers meet khaijago. And TISF ni umor matro 2 months iko. 2 months, only 2 months iko. 60 days ni o je umor ni chhatro songothon tini i koyek dino jebhabe samung khlaikha, jebhabe samung khlaina chengkha, eti oboni ukologo onek onek future tongwi tongo. And that future is all are here. Jara oro aswk tongnai joto student tongnai rok, norokno omoni future. So, TISF, omo se kotor platform wngthung, omono ani kaisa surimung tongnai, and norok sini TISF bwskang salo tei kuchuk kotoro sogwi tongo, omono ani asa tongnai, and TISF ni bisingtwi oro jara chini sikla tongnai, chini somaj jara bobishyot, chini somaj ni chabi, chini somaj ni je muscle, muscle simi rok na, je somaj ni muscle, obo bwskang salo kwdwk chwngwi chini somaj no twi twi thani borok ni jotoni no contribution wngthung ang asa khlainai, jotto TISF ni oro ni chini chhatro chhatri rok. And